hakarak hato'o katak ita-nia fundu to'o rohan de setembru 2025, ne'e ninia balansu sa'e ba 18,95 mil milhões. Ne'e ka? Hakarak repete dala ida tan, ita-nia fundu ninia balansu iha to'o rohan de setembru de 2025 sa'e ba 18,95 mil milhões. Sa'e. Kompara ho biliaun ka 18,74 mil milhões iha rohan ka fin de fulan Juñu 2025. Ita-boot sira, ha'u hakarak repete dala ida tan para ita-boot sira hakarak toma nota katak ita-nia fundu ninia dezempeñu sa'e iha fin de setembru de 2025 ba 18,95 mil milhões. Grasas a Deus, tanba ida-ne'e sa'e, i agora daudaun fundu ne'e maka sustenta ita-nia despeza Estadu, nune'e ita hotu kontente ho notísia ida-ne'e. I karik ita-boot sira bele husu tanbasá mak fundu ne'e sa'e. Fundu ne'e sa'e, ka tun, ne'e iha indikadór rua ne'ebé ke fundamentu. Ida maka osan ne'ebé ke tama ba fundu, ida maka osan ne'ebé ke sai husi fundu. Sai signifika Estadu ka governu dada hodi finansia ninia despeza Estadu. Tanba ne'e maka ha'u bá uluk lai osan ne'ebé ke tama ba fundu hodi kontribui ba balansu ne'ebé ke sa'e. Ba trimestrál terseiru 2025 nian, ne'ebé ke sura husi períodu Jullu to'o Setembru 2025, iha ne'ebá reseitas ne'ebé ke ita hetan husi fa'an mina no gás, ne'e hamutuk 6,77 milhões de'it. Ne'e ka, ha'u uza palavra de'it, tanba reseitas ne'e hahú tun daudaun. Ne'e ka, ne'ebé reseitas ne'ebé ke ita hetan, ka osan ne'ebé ke ita hetan husi fa'an mina no gás, iha períodu fulan tolu, Jullu to'o Setembru, ne'e 6,37 milhões. Agora, husi parte seluk, ita-nia fundu mós hetan osan mai husi investimentu. Entaun, fontes ne'ebé ke fundu hetan, ou fontes reseitas ne'ebé ke fundu hetan husi investimentu, ka ita-nia balansu ne'ebé ke ita investe iha merkadu finanseiru, ne'e mai husi kategoria tolu. Ida maka ita bolu dehan kupon ka interest, ne'e bainhira ita investe iha títulu, ka hanesan prinsipál, títulu ne'e ita simplifika karik hanesan ema empresta ita-nia osan i depois selu ninia funan. Ida fali maka ita investe iha asoens, ita investe iha kompañia sira, i depois ida fali maka mudansa iha valór do bons ho títulu, ou bons ho asoens ne'ebé ke ita kaer. Nune'e, durante períodu trimestrál terseiru 2025 ninian, osan ne'ebé ke ita hetan husi funan, ka interest, ka kupon husi bons, no mós husi dividendu, ka osan ne'ebé ke ita hetan husi kompañia sira ne'ebé ke ita investe, sira halo lukru, sira fó osan mai ita, ne'e sira na'in-rua ne'e tau hamutuk, iha trimestrál terseiru ne'e hamutuk 141,95 mil milhões. Ne'e ka? Oh, deskulpa, milhões. Osan ne'ebé ke ita hetan husi dividendu, no mós ita hetan husi funan, ba investimentu ne'ebé ke ita halo iha bonds no equity, ne'e hamutuk 141,95 milhões. Ne'e ba fulan tolu de'it, i depois, mudansa iha valór ba bonds ka títulu ne'ebé ke ita kaer, no mós equity ne'ebé ke ita kaer, ninia mudansa iha ninia valór ne'e, durante períodu refere, ne'e mós sa'e ba 415,95 milhões. Tanba ida-ne'e maka reseitas ne'ebé ke ita hetan 6,75, ou 37 milhões, i depois osan ne'ebé ke ita hetan husi dividendu no funan hamutuk 141,95 milhões, no mós osan ne'ebé ke ita hetan husi mudansa iha valorizasaun husi bonds equity hamutuk 415,97 milhões, nune'e kontribui ba balansu Fundu Mina-Rai ne'e aumenta ba 18,95 mil milhões. Ok. Iha períodu ne'ebé ke hanesan, governu mós dada osan hodi finansia ninia despeza. Tuir osan ne'ebé ke Parlamentu aprova ba Orsamentu Jerál 2025 ninian. Nune'e ba trimestrál primeiru, governu, ou osan, totál osan ne'ebé ke sai husi Fundu Mina-Rai hodi finansia despeza Estadu hamutuk 351,95 milhões. I depois ita mós hasai osan uitoan hamutuk 3,83 milhões hodi selu ema sira ne'ebé ke ajuda ita halo jestaun ba ita ninia Fundu Mina-Rai, ka ita bolu dehan gestor de investimentu. Ne'e ka? Ne'ebé totál osan ne'ebé ke sai husi ita ninia fundu durante períodu fulan tolu ka trimestrál terseiru hamutuk 355,78 milhões. Klaru ona, eh? Ha'u halo headline de'it ba ita-boot sira para ita-boot sira hatene. Ba quarter terseiru ka trimestrál terseiru 2025 nian, balansu Fundu Mina-Rai sa'e ba 18,95 mil milhões ka bilhões, sa'e tanba iha, kompara ho fim de junho 2025 ninian, ninia balansu momentu ne'ebá ne'e 18,74 mil milhões de'it. Agora, tanba sá mak sa'e, ohin reseitas ne'ebé ke ita hetan, retornu investimentu ne'ebé ke ita hetan, boot liu osan ne'ebé ke ita dada. Mas karik ita-boot sira hakarak hatene, ou públiku presiza hatene katak, ohin ne'ebé ke ha'u hato'o ne'e, ne'e ba fulan tolu ne'e de'it. Mas ami mós hakarak relata ba públiku katak desde Janeiru to'o Setembru ne'e, pelumenus ita dada hira ona para ita-boot sira bele, ou ita dada hira, osan tama hira para ita-boot sira bele hatene. Iha dia 1 de Janeiro 2025, ita-nia balansu de Fundu Mina-Rai ne'e hamutuk 18,27 mil milhões de'it. Ya, 18,27 mil milhões ka bilhão. Ohin to'o iha rohan de Setembru sa'e tiha ba 18,95 mil milhões. Agora, Janeiru to'o Setembru, nia balansu mak ohin ha'u hatete, 18,27 mil milhões. Totál osan ne'ebé ke ita hetan husi fa'an mina no gás, iha períodu Janeiru to'o Setembru, hamutuk 24,74 milhões. Ne'e ka, ne'ebé osan ita hetan ne'e mós la boot ida. I totál osan ne'ebé ke ita hetan husi investimentu iha merkadu finanseiru internasionál ne'e hamutuk 1.5, liu 1.5 uitoan. Mas iha ne'e ami hatete de'it 1.5 bilhões ka mil milhões, ne'e ka? I depois osan ne'ebé ke transfere, ou dada, governu dada ona hodi finansia despeza Estadu durante períodu refere hamutuk 852 milhões. Ne'e atu hatete katak, Janeiru to'o mai Setembru, atu uza de'it osan husi retornu investimentu Fundu Mina-Rai mós ita la uza hotu. Tanba ne'e maka kontribui ba aumentu iha balansu de Fundu Mina-Rai ne'e, ne'ebé ke aumenta ne'e. Ita espera katak ba oin ne'e merkadu kontinua favorese mai ita para ita lalika han ita ninia osan-inan, mas ita han de'it osan funan, ou osan funan balun mós ita la han hotu, hodi nune'e ita kontinua aumenta tan iha fundu para ita kontinua investe atu nune'e ita bele uza iha jerasaun agora no mós jerasaun futuru. Ba fali, desde fundu ne'e estabelese to'o rohan ka Setembru 2025, ne'e ninia fundu ninia dezempeñu halo nusá, fundu mina-rai nia dezempeñu halo nusá. Ita-boot sira hatene ita-nia fundu estabelese 2005, agora tama ona ba 2025, setembru. Entaun, durante períodu ne'ebá, totál osan ne'ebé ke ita hetan husi fa'an mina no gás ne'e hamutuk 25,27 mil milhões. Durante períodu ita estabelese ita-nia fundu to'o iha 2005, to'o mai iha setembru 2025, ita osan ne'ebé ke ita hetan husi fa'an mina no gás hamutuk 25,27 mil milhões ka bilhões. I depois totál retornu investimentu ne'ebé ke ita hetan hamutuk 11,78 mil milhões ka bilhões. Ne'e totál kumulativu, osan ne'ebé ke ita hetan husi investimentu. I depois totál osan ne'ebé ke dada ona husi fundu hodi finansia ita-nia despeza Estadu hamutuk 18,26 mil milhões. I nune'e bainhira ita haree ba retornu de investimentu kumulativu ka totál hamutuk 18,78 mil milhões ne'ebé ke ita hetan, ne'e em termos de média ka average, ita tau iha persentajen, ita-nia fundu mina-rai durante períodu 2025 to'o mai setembru 2025, ninia retornu ne'e fó mai ita ho ninia persentajen hamutuk 4,7%. Tanba ne'e maka, haree ba dinámika sira-ne'e, ita bele hatete katak agora daudaun ho reseitas ne'ebé ke husi mina-rai ne'ebé ke hahú tun, ou atu hotu, atu la iha, nune'e sustentabilidade de fundu mina-rai ne'e depende maka'as ba ita-nia dezempeñu iha investimentu de fundu mina-rai. Ita espera katak ba oin, fundu mina-rai nafatin, ou investimentu nafatin, merkadu nafatin favorese mai ita hodi nune'e ita bele hetan retornu ne'ebé ke sufisiente hodi finansia ita-nia despeza, ou ita-nia fundu nafatin iha para finansia ita-nia despeza Estadu ba longu prazu ninian. I aproveita mós hodi hato'o katak osan sira ne'ebé ke ita hetan husi investimentu de fundu mina-rai ne'e, tanba ita mai ho estratéjia de alokasaun husi osan ne'ebé ke ita iha, fundu ne'ebé ke ita iha ne'e, ita aloka tuir, ita bolu dehan estratéjia de investimentu, ne'ebé ke agora, tuir lei, ita loloos aloka, mas to'o, hanesan tuir lei, to'o 50% bele aloka iha asoens, mínimu 50% aloka iha títulu, maibé na realidade agora ita aloka maka'as liu ba iha asoens, ou ba títulu, i aloka natoon de'it ba iha asoens, tanba ita tetu risku ne'ebé ke ita hakarak asume bainhira ita investe iha merkadu finanseiru, no mós ita liga ita-nia estratéjia de investimentu ho planu de governu hodi dada osan ne'e atu finansia ninia despeza Estadu kada fulan. Ou kada tinan, deskulpa. Ho ida-ne'e ha'u hanoin ha'u finaliza tiha sobre informasaun ne'ebé ke hakarak partilla ba ita-boot sira ho liga ho dezempeñu fundu mina-rai iha trimestrál primeiru, no mós ita bolu dehan year to date, Janeiru to'o Setembru, no mós dezde fundu ne'e estabelese. Agora tuir fali mai ha'u hakarak relata ba ita-boot sira sobre ita-nia dezempeñu de ekonómiku. Hakarak utiliza indikadores makroekonómiku balun hodi hato'o ba ita-boot sira katak ita-nia ekonomia ne'e halo nusá. Tuir Banku Sentrál ninia análize, bazeia ba dadus sira ne'ebé ke ita rekolla ka tama, ba tinan ida-ne'e ita-nia kresimentu ekonómiku sei sa'e ba 4,6%. No mós ba tinan oin, ami espera katak kresimentu ekonómiku sei mantein nafatin ho 4,6% ou boot liu. Ida-ne'e tanba ba tinan ida-ne'e, ami revee ami-nia previzaun ba kresimentu ekonómiku ne'ebé ke uluk ami tau 4,4% de'it, mas ami hasa'e tiha ba 4,6%, tanba dadus sira ne'ebé ke tama hatudu katak kresimentu sei sa'e, liuliu tanba kontribui husi despeza públika ne'ebé ke aumenta, nia sei kontribui, nia sei dudu ita-nia kresimentu ekonómiku, konsumu uma-kain ne'ebé ke aumenta, nia sei kontribui ba kresimentu ekonómiku, no mós investimentu setór privadu ne'ebé ke hahú aumenta, ne'e, sira-ne'e mós sei kontribui ba kresimentu ekonómiku, maibé investimentu setór privadu ne'ebé ke aumenta ne'e tanba, além de setór privadu sira uza sira-nia osan rasik, setór bankária ka indústria finanseira mós hahú fó ona empréstimu balun ba ita ninia setór privadu, liuliu setór privadu lokál, nune'e fatór tolu hanesan ohin ha'u temi, setór públiku ninia despeza, konsumu uma-kain ninia despeza ne'ebé ke aumenta, no aumentu iha investimentu setór privadu, nune'e bele kontribui ba aumentu iha kresimentu ekonómiku ba 4,6% iha tinan ida-ne'e. I Banku Sentrál ninia análize sobre ita-nia kresimentu ekonómiku ba tinan oin no mós ba medium term, hatudu katak se karik ita maka halo reforma ho didi'ak ba ita ninia ekonomia, hadi'a ita ninia uma laran, hodi hasa'e produtividade iha rai-laran, ita bele maksimiza ita-nia adezaun ba ASEAN ne'e, hodi atrai investimentu ne'ebé ke mai investe ita-nia rai, i depois ita bele hasa'e produtividade ita-nia rai-laran, no mós espera katak ita iha abilidade hodi bele asesu ba merkadu, pelumenus ASEAN ninian. Mas atu halo ida-ne'e, ita presiza asegura katak ita-nia nivel de kompetitividade para nivel de kompetitividade no ita bolu dehan attractiveness, ka ita atrai ema atu mai investe ita-nia rai ne'e, ne'e tenke iha, tanba ema sira be iha osan ne'e dala ruma konsidera atu bá investe fali iha nasaun seluk, nune'e ita mós tenke hadi'a ita-nia han ho didi'ak hodi nune'e bele atrai sira mai. Ne'e sobre kresimentu ekonómiku. Ba fali inflasaun ba tinan ida-ne'e to'o, bainhira ita kompara setembru tinan ida-ne'e ho setembru tinan kotuk, ita-nia inflasaun menus husi 1%, ka ezatamente 0,9%. Ida-ne'e di'ak tanba kuandu inflasaun tun, nia bele pelumenus asegura kapasidade de kompra de populasaun nian, halo ita-nia kustu de hala'o negósiu ita-nia rai ne'e mós menus kompara ho nasaun sira seluk, tanba ne'e mak agradese tanba ita-nia inflasaun tun. Previzaun ka projesaun Banku Sentrál nian ba inflasaun tinan oin, ou tinan, ya, tinan oin, sei sa'e uitoan de'it ba 1,2%, ne'ebé ke sei menus husi alvu governu nian ne'ebé ke trasa inflasaun tenke menus husi 4%. Ita espera katak ita bele halo jestaun di'ak ba ita-nia ekonomia para inflasaun nafatin ki'ik, kresimentu ekonómiku aumenta, hodi nune'e bele suporta ita-nia dezenvolvimentu ho di'ak. Kestaun ida fundamentu mai ita para ita presiza hadi'a, mak iha em termos de ita-nia ekonomia, maka ita-nia komérsiu esternu. Tanba ita hotu hatene, ita depende ba importasaun mak boot liu. Entaun, atu hamenus de komérsiu de esternu, ita presiza hasa'e produtividade rai-laran. Nune'e iha dezafiu boot rua ne'ebé ke ita nu'udar Estadu Timor-Leste, ita agora daudaun hasoru maka ita-nia défise iha komérsiu esternu sei boot, katak ita sei importa sasán barak liu duké ita esporta, no mós ita-nia dependénsia ba fundu minerais sei boot, nune'e ita iha défise fiskál ne'ebé ke sei forte. Husi ne'e Banku Sentrál hanoin katak ita kontinua servisu hamutuk, tau neon hamutuk para oinsá ita bele hadi'a buat rua ne'e, i para hadi'a buat rua ne'e, primeiru ita presiza iha dixiplina fiskál, katak despeza Estadu presiza hametin ninia dixiplina, ha'u haree, agora daudaun ne'e, ou dezde uluk ita kontinua hadi'a ita-nia dixiplina fiskál para i depois ita bele, osan ne'ebé ke dada husi fundu minerais bele gasta, ou dada husi fundu minerais ita bele dada ho di'ak para fundu labele hotu. Ida fali maka mobilizasaun de rekursu ou reseitas doméstika. Ida-ne'e sei bele aumenta tan atu nune'e nia ita bele hetan reseitas doméstika hodi hamenus dependénsia ba ita-nia fundu minerais. Atu nune'e bele hamenus défise fiskál. Agora, kestaun segundu sobre hamenus balansu komérsiu esternu, ninia fundamentu maka ita presiza hasa'e produtividade iha rai-laran, nune'e atu hasa'e produtividade iha rai-laran, ita presiza dudu setór privadu sira para halo investimentu, halo produsaun, hodi nune'e, pelumenus, iha tempu kurtu to'o médiu, ita hamenus substituisaun i ba longu prazu ita bele mós promove esportasaun.